tiang anggén bumbu gedé nika. Yén cara jumah tiang bumbu gedé wastané. Gedé. Mirip-mirip cara basa Rajang, Beli. Dia di tengah-tengahnya basa Kela, di antara basa Rajang sama basa Kela, bumbu gedé niki. Oh. Beli biasa nglawar, Beli? Biasa tiang jumah. Ring STT biasa niki pun ajak nglawar. Sing, Gembok Krodo, suka ning Subrabo. Adi Subadra Bukuya. Oh, niki lawar napi ta, Pak? Bima Krodo. Apa niki? Nggih, niki Bima, Bima Krodo. Ah, Bima Tungtung Tangis niki. Tapi Bima Tungtung Tangis. Ah, Bima Tungtung Tangis. Kenapa disebut Bima Tungtung Tangis, Pak? Ngajang niki, jag. Enten lélor niki. Lélor. Ah, nggih. Nambah lagi, nambah terus. Ah, Rajuna, Rajuna. Rajuna Tungtung Tangis. Ah, Tungtung Oh, Rajuna Tungtung Tangis. Oh, Rajuna. Ya, artinya saking nikmatnya, enaknya, nggih, sampai meneteskan air mata. Oh. Ya, dan pedas, tetapi keringat menetes. Ah, isin deh. Oh. Hai guys, kembali lagi bersama saya Nengah NW. Setelah lama tidak mengupload video, dan untuk pertama kalinya saya kembali untuk mengupload video. Nah, di video kali ini saya akan mengajak kalian untuk melihat parade ngelawar terbesar se-Kota Denpasar. Kita akan melihat keseruan dari parade ngelawar ini, guys. Om Swastiastu, Beli. Swastiastu. Nah, ini perwakilan dari mana, Beli? Banjar Tengah Sesetan, Santi Graha. Nah, hari ini membuat lawar napi niki, Beli? Lawar babi. Babi. Merah putih lawarnya. Hah? Merah putih nanti lawarnya. Merah putih. Nggih. Nah, untuk bahannya apa aja nih, Beli? Kulit babi, nangka, sareng basa, bebungkilan. Semualah. Untuk pesertanya berapa orang nih? Yang ngajak enam orang. Enam orang. Sudah dibagi tugasnya, nggih? Nggih. Untuk bumbunya apa, Beli? Bumbunya, Beli? Tiang anggén bumbu gedé nika. Yén cara jumah tiang bumbu gedé wastané. Gedé. Mirip-mirip cara basa Rajang, Beli. Dia di tengah-tengahnya basa Kela, di antara basa Rajang sama basa Kela, bumbu gedé niki. Oh. Untuk dagingnya mentah apa matang nih? Matang sami. Matang. Khas Denpasar. Khas Denpasar nih. Nggih. Ini mencari juara nih. Apa? Ada juara nih. Ton, tiang nak ngayah mébat niki di Jakarta. Oh. Canda-canda, Beli, canda-canda. Nanti lawarnya gimana nih? Apa? Boleh di ini? Dados, dados. Oh. Ngiring simpangin. Oh. Beli biasa ngelawar, Beli? Biasa tiang jumah. Ring STT biasa niki pun ajak ngelawar. Nggih. Nggih. Oh, mantap, Beli, nggih. Nggih. Suksma, Beli, nggih. Nggih, suksma. Nah, Om Swastiastu, Beli. Swastiastu. Nggih. Sira niki? Tiang Turah Dipa dari Banjar Pegok Sesetan. Banjar apa, Beli? Banjar Pegok Sesetan. Banjar Pegok niki. Nggih. Nah, untuk lawarnya lawar apa niki, Beli? Lawar babi niki, mendadak niki. Di tiang dikabari kalau ada slot masih ada lagi satu, jadi kita maju dengan tetap dengan konsisten, lagas saja gitu. Astungkara ngayah, Jayanti, suksma. Bumbunya yang pakai niki ada terdiri dari basa kela. Menunya kita ada sate, kuah, kuah balung berisi ares. Kita untuk lawarnya kita buat dari nangka. Sekian deh. Semua lagi, ya? Swastiastu. Swastiastu. Nah, niki wakil dari mana niki? Yang dari Désa Dau Mrikangin, niki mengikuti parade ngelawar sekota Denpasar dalam rangka nyidang karya Puja Bali ring Pura Jagatnata. Nah, niki wantah tiang ngaryanin mangkin niki lawar Bawi, niki mangkin bahasanya bahasa lawar asli niki. Denpasar. Khas Denpasar nggih? Asli Denpasar. Nah, untuk bumbunya napi ya niki, Pak? Napi? Bumbunya? Bumbunya nika wénten isén, cekuk, wénten kemiri, tingkih, nah, wewangian, indik porsinya nika rahasia. Oh, ada rahasianya nika. Nggih. Khusus niki lawar Denpasar asli. Nah, ini. Nah, untuk campurnya napi wénten niki? Niki campurannya niki wénten tiang ngaryanin penyon. Saté. Nah, penyon wénten saté. Wénten arés. Wénten arés. Nah. Lawar merah, lawar putih. Lawaré kalih macem. Merah putih. Dijamin mantap nih. Nggih, mantap. Malih jebos durusang. Oh, bisa dicicip niki? Dados dicicip nih. Dados, dados. Oh, nggih, nggih. Nah. Malih jebos sawatara galah. Yén sampun kapica galah. Nggih. Durusang. Nyita rasa. Nyita rasa. Terbuka untuk umum niki, Pak? Terbuka untuk umum. Terbuka untuk umum niki. Nggih, nggih. Terbuka untuk umum. Sira manten dados. Ah, diki. Suksma, Pak, nggih. Inggih, suksma. Mugi rahayu sareng sami semeton titiang. Nah, Om Swastiastu, Pak. Swastiastu. Nah, Bapak dari perwakilan dija nika, Pak? Banjar Gunung, Penatih Dangin Puri. Nah, ini buat lawar apa nih, Pak? Lawar babi ramas biu batu. Oh, lawar babi ramas biu batu. Ya. Untuk bumbunya napi, Kak? Bumbunya? Nggih, bumbunya bumbu napi? Bali. Bumbu Bali. Napi gini, Kak? Bawang putih, isén, bawang merah, ketumbar. Oh, niki bumbunya nggih? Nggih, nggih. Ini mau diadon pakai? Nggih, nggih. Nah, ini campurnya kulit babi nggih? Nggih, kulit babi niki. Dagingnya mentah? Dagingnya matang niki. Oh, matang. Nggih. Biu batunya itu biu batu yang muda? Yang biu batu yang muda. Direbus nggih? Nggih. Oh, nggak isi darah, Pak, nggih? Nggih. Isi darah? Ten. Oh, ten. Darahnya ten niki. Bawang putihnya? Nggih, karena natural untuk semua orang. Orang banyak. Weh. Semua, Pak, nggih? Nggih, terima kasih. Om Swastiastu, Pak. Swastiastu, Pak. Nah, niki dari perwakilan desa napi nih? Niki Klian Adat, paiketan Klian Adat Desa Adat Pedungan. Oh, Pedungan. Nggih. Nah, niki lawar napi, Pak? Niki lawar babi. Lawar babi. Untuk campurannya napi wénten niki? Campuran ada nangka, ramas kulit babi, keman caban. Caban. Caban babi. Matang semua nggih? Niki matang semua. Nggak ada yang mentah? Semua. Nggak ada yang mentah. Cuma darahnya mentah nggih? Darahnya aja yang. Darahnya juga dihangatkan pakai minyak panas biar tidak, apa namanya itu? Sing ada, biar tidak amis. Gimana caranya, Pak? Hah? Ya. Caranya gimana? Caranya ya dipanaskan dulu minyaknya. Ya, terus disiram. Oh. Darahnya masih segar ini ya? Ya, segar. Nggak matang dia? Ya, segar lah. Istilah Balinya dibangkatin dulu. Ya, dibangkatin. Oh. Ada bumbunya. Oh. Ya. Ada bumbu khususnya biar tidak amis ya. Nah, Pedungan terkenal dengan lawar gini, Pak, nggih? Ya. Arang, nggih? Pak Ardiasa, tolong di warung juga, Untuk bumbunya apa, Pak? Ya? Untuk bumbunya? Bumbunya basa kela. Ke, pokoknya ini ke, ke Sunda Cekuh. Sunda Cekuh. Ah, Sunda Cekuh, tapi ada isiannya juga. Basa kela lah, basa kela. Iya, 25 kan lagi ongkos ini. Sama semua Pak biasa. Nah, yang ini apa nih, Pak? Nika, gode. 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 Dari daun belimbing ya? Daun belimbing Bali. Belimbing lanang. Belimbing besi, belimbing besi. Bapak jual lawar, Pak? Ya? Oh, enggak. Nah, teman-teman kan, Pak. Ini Pak Lurah tiang nih jago ngaé lawar, nah. Oke. Lurah Pedung tiang. Dulu ya. Ya, dulu tuh. Oh, ini terlebih dahulu semuanya dicampur apa, tanpa bumbu nih? Nggih, campur dumun niki pang nyak jegég ya dumun. Setelah rata baru digitukan tuh bumbunya. Nah, nanti baru setelah niki baru dikasih bumbu lagi. Baru langsung dibumbui. Oh, kénten. Nah, ini untuk porsi berapa orang nih, Pak? Niki untuk 50-an. 50 cukup. Cukup. Apa Lurah? Lurah apa mikdor itu cocok aja. Nah, niki apa bumbunya, Pak? Nah, niki mau. Bawang goreng sama kesuna goreng. Cabai nggih. Pas pada gogodenya. Ini, Pak, ada sinyal dengan nih. Apa ada ngaduan di sisi? Gogode mantap ya, dong. Saya ke sana, oke, di sisi itu, Bang, Bang rapi, ya. Oh, sidang kenyang nih. Sidang gelap nih. Pak Lian tukang bersih-bersih gitu nih. Oh, sidang gelap nih. Begitu nih. Lemo apa wis? Nih. Nah, ini bumbu apa nih, Pak? Niki yang basa kelanya. Basa kela. Basa kela. Basa kela nika dominan apa nika, Pak? Niki kesuna cekuh. Cekuh. Sama isen. Kuas nggih. Kelapa. Kelapa. Tunu, tunu. Kulit-kulit nggih. Kulit nyuk, medunu. Yo, besar. Campur deh kene nah. Intinya perpaduan. Nggih. Kalau mau bikin Juno menangis, beda komposisi. Niki kan Bima Krodo ini niki. Oh, Bima Krodo niki. Suprabo Mengkuyang. Sing Bima Krodo, suka nih Suprabo. Suprabo Mengkuyang. Oh, niki lawar apa, Pak? Bima Krodo. Apa niki? Nggih. Niki Bima. Bima Krodo. Ah, Bima Tungtung Tangis niki. Tapi, Pak, Bima Tungtung Tangis. Ah, Tungtung Tangis. Kenapa disebut Bima Tungtung Tangis, Pak? Ngajang niki, jang. Ente lelor niki. Lelor. Ah, nggih. Nambah lagi, nambah, terus. Ah, Rajuna, Rajuna. Rajuna Tungtung Tangis. Ah, Tungtung Oh, Rajuna Tungtung Tangis. Ah, Rajuna. Awas liwat uyah Rajuna Tungtung Tangis. Asli, Pak. Ya. Selam meja putih ini lebih. Sun ngajang nih ngeling ngerti nih pingken. Ya, artinya saking nikmatnya, enaknya, sampai meneteskan air mata. Oh. Ya, dan pedas, tetapi keringat menetes. Ah, sini. Oh. Kenyang. Yan. Itu nih dong. Bin, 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 bin. Tuh, ya, ya. Betul. Pendek, pendek, gitu, masak. Uyah, ya, uyah kalian dulu ya. Ini kan dodol toh. Siapa tugas lu, dia ada tugas lawar, Bang. Panas aja mereka. Ini proses akhir, Pak, ya? Ya. Proses akhirnya. Nggih. Ya, apa pedas? Apa pedas? Apa ada? Terakhir apa pedas? Apa pedas? Pedas sama micin selam. Micin selam malih, oke. Pedas kan. Dan wangen-wangennya. Kan aroma. Oh, beda pedas micin kan dengan kénten. Beda. Dengan cabe-cabe ini. Micin selam nika beda untuk pembangkit aroma kan. Oh, kénten. Coba santan tinggalin mungkin Bang Edi. Santan banyak ya. Niki napi niki, Pak? Serapah. Serapah. Ini serapah. Nggo plastik nah, lima. Ini bunga sinu. Ini sambil semua nih. Ini lima nah. Untuk bumbu serapah sama niki, Pak? Apa? Untuk bumbu serapah sama dengan bumbu lawar. Ya, tapi madaging santan pakai kalas. Pakai kalas nih. Kalas kelapa Bali. Dan potongan dagingnya juga berbeda nih. Ya, lain serapah. Berapa? Lawarnya nggak sih kalas, Pak? Tapi Lawar ten sih kalas. Penyuan dah, Bos. Penyuan, Bos, nih. Ini hijaunya, guys. Gogode. Nah, niki? Gogode. Gogode. Daun belimbing, nggih. Oh, bumbunya sama dengan ininya, dengan serapahnya. Tapi dikasih bawang mentah lagi sama potongan bawang mentah, nggih. Ya. Oh, cabai mentah. Cabai mentah lagi. Diisi gula-gula Bali, nggih? Nggih, daging. Karena si daun belimbingnya pahit, nggih. Banyak cara Arjuna menangis, ya? Lah, lah, lah. Nah, lagi nganggo kéné, nak. Hilang adat Bali. Lemu, nah, lemu. Nah, ini kita bersama Lurah, Bapak Lurah Pedungan, nih, Pak, ya? Pedungan, ya. Gimana tanggapan Bapak, Pak, terhadap acara Parade Ngelawar niki? Tiang selaku Lurah Pedungan dengan, ya, kian adat, paiketan adat Pedungan. Nggih. Kebetulan ada juga Dewan Kota Denpasar dari, nggih, fraksi PDI, yang dari Pedungan ikut berpartisipasi dalam rangka Parade Ngelawar dengan kegiatan karya nyenuk di Pura Jagatnatha ini. Ya, mungkin dari Kelurahan Pedungan dengan jajarannya sangat berterima kasih dengan Bapak Wali Kota yang sudah luar biasa, masih sangat mengingatkan daripada budaya tradisi ngelawar yang diadakan pada saat nyenuk di karya penyineban di Jagatnatha. Harapan ke depannya gimana, Pak, untuk acara ini? Kalau bisa ke depannya ini setiap bisa minggu? Setiap minggu? Ditingkatkan. Setiap minggu, nggih? Diagendakan lagi. Karena tradisi ini sangat diperlukan di Pedungan atau di Denpasar. Ya, seperti itu. Iya, iya. Kalau ini dihilangkan, adat budaya Bali akan bisa punah. Ya, ini mudah-mudahan Bapak Wali Kota bisa lagi meningkatkan daripada program atau cedet atau lomba ngelawar atau parade ngelawar. Nah, seperti itu yang saya bisa tanggapi di siang hari ini dalam kegiatan parade ngelawar. Semua lagi? Nah, ini kita masuki proses ngadonan sekarang lagi. Siap. Ya. Lemo, lemo né pemekat. Nih. Nah, yang perlu diperhatikan dalam proses ngadonan ini apa nanti? Cara menaruh bumbu-bumbunya nika. Yang pertama napi, yang kedua sampai yang terakhir nika harus tepat. Nah, yang biar pertama napi nika, Beli? Nak mempengaruhi nika rasa. Oh, kénten. Nggih. Yang pertama napi nika, Beli, sebaiknya, Beli? Yang tiang basa dumun. Basa, nggih. Enteban. Terus kulit, wus nika wau bawang-bawangan sareng Sareng uyah nika terakhir nika. Nggih. Lemo nika terakhir. Mempengaruhi rasa nika. Wah. Ramé-raméan, Bang. Ramé-raméan, oh, Bang, malu icip, Bang. Pang tawar asan, tawar aku. Nggih. Rekam ya, rekam ya, rekam ya. Ampun, rekam lagi. Ampun, ampun, hidup kan, hidup. Kan, sekarang saya untuk mencicipi lawar dari ST Santi Graha. ST Santi Graha, Banjar Tengah Sesetan. Mewakili Kelurahan Sesetan. Wah, bodoh kan, Boy. Nice. Nggih, matur suksma niki antuk galah. Titiang Anak Agung Madé Angga Haryana, kebetulan menjabat sebagai Manggala Pasikian Yowana Kota Denpasar. Di mana kegiatan kami laksanakan dalam rangka Padudusan Agung ring Pura Jagatnata, yaitu waktu karya nyenuk. Dan kegiatan kami laksanakan dengan jumlah peserta 43 peserta yang terdiri dari desa lurah ataupun sekaa truna yang mewakili. Nah, dalam kesempatan ini, kami juga melaksanakan kegiatan niki untuk menyanggra nanti semeton-semeton kita yang habis nyenuk ke Pura Desa Denpasar, dan nantinya kita akan melaksanakan kegiatan makan bersama. Nah, harapan kami dari Pasikian Yowana Kota Denpasar yaitu tetap melestarikan budaya yang saat ini mungkin udah terkikis karena kesibukan dari globalisasi keadaan, yaitu kita harus tetap melaksanakan kegiatan ini agar kegiatan ini tetap ajeg dan lestari. Yang membedakan lawar khas Denpasar dengan daerah lainnya apanya niki? Tentunya Denpasar, kita tidak bisa berbicara Denpasar karena di desa pun bisa ada berbeda. Nah, khususnya yang unik di sini yaitu ada lawar dengan rumput laut. Nah, itu dari Desa Serangan, itu berbeda. Nah, di setiap desa di Denpasar tentunya berbeda-beda, namun setiap desa ini memiliki keunikan-keunikan yang tersendiri. Itu yang kita tampilkan di sini menjadi satu, seperti lawar kita adonin bersama untuk menikmati suatu masakan yang enak. Nah, setelah tadi kita melihat proses pembuatan lawar, sekarang tiba saatnya untuk mencicip-cicipi lawar yang ada di sini. Beli tadi yang di lawar, Beli? Terus, terus, terus. Terus, macita rasa. Gratis, Beli, gratis. Gratis. Sepuasnya. Sepuasnya. Panas dingin, panas dingin gratis. Oh. Ampun, ampun. Hei, hei. Icip, icip. Lawar. Nggih, juga dan. Ini lawar daun belimbing. Begode. Sidik nih. Yuk makan, ngajeng, ngajeng, ton. Nah, saat untuk mencoba lawar dan pendampingnya, guys. Ini ada lawar merah, lawar putih, ada sayur daun belimbing atau begode. Nah, ini ada kuah komohnya, serta sate. Nah, langsung aja kita makan lawarnya. Ini daun belimbing. Gede. Rasanya benar-benar enak, mantap, otentik banget. Kuah komohnya. Amazing kalau jalan nih. Enak banget. Nah, demikianlah video saya kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dan nantikan video saya selanjutnya. Terima kasih, guys.